Þrjú flugfélög, þar af tvö erlend, ætla að hefja millilandaflug til Íslands strax á mánudag þegar ferðatakmörkunum verður aflétt. Von er á 6 farþegavélum til Keflavíkur þann dag. Íslendingar eru farnir að hyggja á útlandaferðir á ný en ferðaskrifstofur segja mikla eftirspurn eftir pakkaferðum í haust og vetur. Þá vilji margir komast í sólina næstu jól. Útför George Floyd sem lést í vörslu lögreglu í Bandaríkjunum fyrir hálfum mánuði fór fram í dag að viðstöddu fjölmenni. Mótmælandi kom lögreglumanni til bjargar þegar ráðist var á hann í mótmælum í Buffalo í gærkvöld. Norður-Kóreumenn líta á Suður-Kóreumenn að nýju sem óvinni og hafa slítið öll tengsl við granna sína þjóðirnar gerðu samkomulag aukin samskipti fyrir 2 árum. Bóndi í Eiðaþinghá sér fram á 3-5 miljónar króna kostnað við að græða tún sem kól í vetur. Í ofanlag herjar þurrkatíð á bændur og héraði svo túnin gróa seint í ár. Gott kvöld. Áætlað er að 6 farþegaflugvélar frá 3 flugfélögum lendi á Keflavíkurflugvelli næsta mánudag, daginn sem byrjað verður að skima farþega fyrir koronaveirunni. Það hefur verið lítið að gera á Keflavíkurflugvelli síðustu vikur og suma daga engar áætlunarferðir með farþega. Nú heillir undir breytingar því leið og byrjað verður að skima farþega á mánudaginn í næstu viku fjölgar ferðum, samkvæmt áætlun sem Isavia sendi fréttastofu með fyrirvara breytingar. Félögin sem ætla að flytja farþega til Íslands strax á mánudaginn eru 3, SAS frá Kaupmannahöfn, Atlantic Airways frá Færeyjum og Icelandair frá Frankfurt, Oslo, Stokkólmi og Kaupmannahöfn. Icelandair sendi síðdegis frá sér tilkynningu sóttvarnir í flugvélunum. Allir 12 ára og eldri þurfa að vera með grímu borð, hvort sem keifta eða heimagerða. Engin matur verður borin fram og ekki seldur varningur fyrst sinn. Allir snertifletir eru þrifnir fyrir hverja ferð og salerni sótthreinsuð milli ferða. En þótt byrjað verða að fljúa og skima er ekki þar með sagt að allir megi koma til landsins, það að segja fólk frá löndum utan evróska efnahagssvæðisins. Á fundi ráðherra innan Schengen-samstarfsins kom fram á föstudaginn síðastliðin að svona ríkjandi afstaða væri til þess að halda ytri landamærunum lokuðum til 1. júli og langflest ríki voru einhuga það en að opna á meðan þessa 2 vikur fyrir svona innri landamæri innan svæðisins. Hvað þarf að gera til dæmis á Keflavíkurflugvelli til þess að geta tekið við þessum hópi? Já, ef Schengen ákveður að halda áfram sínum lokunum á ytri landamærum fyrir einhver ríki en við að hleypa fleiri löndum til okkar þá þurfum við að hafa brottfara eftirlit í Keflavík og í dag fer ekki fram neitt brottfara eftirlit sem sagt inn á Schengen svæðið. Áslaug Arna segir að talsverður tilkostnaður fylgi því að koma slíku eftirliti. En við munum undirbúa það ef þörf verður á slíku frá 1. júlí. Íslendingar eru afturfarnir að skipuleggja ferðir til útlanda ef marka má fjölda fyrirspurna til ferðaskrifstofa. Áhugin er mestur á ferðum í haust og vetur en forstöðumaður hjá íslenskri ferðaskrifstofu gerir ráð fyrir að fljótlega seljist upp í pakkaferðir næstu jól. Tæp vika er í að landamæri Íslands verði opnuð fyrir ferðamönnum en á svipum tíma opna landamæri fleiri Evrópuríkja. Það þýðir að eftir langan og strangan vetur geta Íslendingar farið að skipuleggja utanlandsferðir á ný. Fólk er að sýna áhuga eftir að tilkynning var verið opnun. Ég myndi segja kannski svona eftir miðan ágúst og bara fram að veturinn þá eftirspurn og fólk að bóka hjá okkur. Þannig að þetta allt svona komast hægt og rólega í réttar skorður. Það mikið spurt og það tölvöld bókana inn á haustið og veturinn en svona minna spurt sumarið. Þá eru margir farnir að huga að því að komast í sólina jólin. Við vorum að opna í gær á jóliferðinu okkar til Kanarí og Tenerife. Það var mjög langa biðlisti okkur til Tenerife. Ég ætla að vera jákvæð og ég held bara að það verði uppselt bara vonandi fyrir vikulok. Það er mikið bókanir í haust og svona það jólin líka eru farin vel á stað. Talsvert hefur verið deilt 15.000 króna skimunargjald sem innheimt verður af öllum sem koma til landsins eftir 1. júlí. Við teljum að vera á hátt. Þetta kannski 4 manna fjölskyldur að fara að þurfa að greiða 60.000 krónur þegar það kemur tilbaka. Það setur vissulega streikireikningin. Það þeir sem ætla sér að ferðast að þeir láta það ekki stoppa sig aldrei. Íslendingar eru alveg farnir að hyggja á útlandaferðir. Já, ég held að það sé alveg ljóst að þeir
hætti ekki að ferðast þó að þessi veira hafi sjáð okkur í þennan tíma. Sko. Útför George Floyd sem lést í vörslu lögreglu í Minneapolis fyrir tveimur vikum fór fram í dag. Bandaríkjaforseti gaf í skyn að hrinding eldri manns í mótmælum fyrir helgi hefði verið sviðsett. Maðurinn liggur enn á gjörgæslu. Dagurinn hefur víðast hvar einkennst af að fólk hefur vottað George Floyd virðingu sína. Útförin hófst nú síðdegis. Mótmælin hafa þó enn haldið áfram. Víðast hvar voru þau friðsöm en í Charlotte í Norður Karolínu brugðust mótmælendur ókvæða við þegar lögreglumaðurinn Brad Koch sneri eitt þeirra niður. Eitt mótmælenda kom lögreglumanninum til bjargar. Brad a good man, he's the only one walking with us. I'm a black man saying this and I got no black officers walking with us. Lögreglumaðurinn slapp ómeiddur. Í New York, þar sem skálmöldin var mikil fyrst eftir morðið á Floyd, hafa mótmælin verið friðsum. 10,000 mann söfnuðust saman þar í gærkvöld. Þá hafa mótmælendur í Washington þakið girðingu sem Donald Trump bandaríkjaforseti lét setja í kringum Hvíta húsið til að halda aftur á mótmælendum með skilaboðum til minningar Floyd. Frambjóðendur í næstu forsetakosningum í Bandaríkjunum hafa tekið ólíkt á málum tengdum dauða Floyd. Joe Biden, frambjóðandi demokrata, hitti fjölskyldu Floyds í gærkvöld og sagði í viðtali í dag að Floyd myndi breyta heiminum. Trump bandaríkjaforseti gerði hins vegar Martin Gugino, sem hreint var í mótmælum í Buffalo fyrir helgi og enn á gjörgæslu, að umtalsefni á Twitter. Hann vitnaði í kenningu að Gugino hefði verið að reyna að trufla fjarskiptakerfi lögreglunar og gaf í skyn að fallið hefði verið sviðsett. Þá hafa umræður farið af stað styttur eftir að ein slík af þrælasala í Bristol var brotin niður helgina. Meðal annars komin krafa að stytta af Cecil Rhodes, stjórnmálamann í Suður-Afríku á 19. öld, verði fjarlægð frá Oxford-háskóla, en Rhodes af mörgum talin einn af tákgervingum aðskilnaðarstefnunar þar. Þá var stytta af John Breckinridge, sem barðist gegn afnámi þrælahalds í þrælastríðinu á 19. öld, fjarlægð í Louisville. Hallgrímur, til lunga, tök, útfyrnustendurinn. Jú, og þar var gospeltónlistinn náttúrulega svolítið alls ráðandi framan af og áhersla lögð á að gleðjast yfir lífi George Floyd. En síðan varð misréttið sem menn telja rótina af dauða hans daldið áberandi meðal annars í ræðu sem Joe Biden fyrirverandi varaforseti Bandaríkjanna hélt eða var ræða frá honum var flutt í athöfninni. Nú, bræður Floyds og aðrir í fjölskyldunni hafa svona síðasta klukkutíman verið að flytja ræður sem hafa snúist sorg þeirra en jafnframt að þeir ætla að nýta þennan atburð til þess að berjast áfram fyrir jafnrétti. Það var þekkt fólk í útförinni. Jú, vissulega. Þarna mátti meðal að sjá rapparan Slim Thug, tónlistakona Lilu James og hnefaleika kappan Floyd Mayweather. En þarna voru líka nokkrir þingmenn frá Texas-ríki, tveir þeirra héldu ræðu og við skulum kannski grípa niður í aðra þeirra en sú lagði út frá tímanum sem lögreglumaðurinn var með hnéð yfir hálsinum á George Floyd áður en hann lést. The assignment of George Floyd and the purpose will mean there will be no more 8 minutes and 46 seconds of police brutality. There will be no more 8 minutes and 46 seconds of injustice and the mistreatment of African American men at the hands of the laws of this nation and anyone else. There will be no more 8 minutes and 46 seconds that you will be in pain without getting justice. Clotty Wilson lögmaður gestur í honum Vigdísar Hjaltadóttur í Kastljósi. Þær ætla að halda áfram að ræða mótmælin í Bandaríkjunum og einnig kynþáttafordóma hér á landi. 18 veitingastaðir í miðborg Reykjavíkur eru enn lokaðir eftir koronaveiru faraldurinn, hafa lagt upp laupana eða farið í gjaldþrot. Eigandi öldurhúsa segir bara eigendur ekki sjá til sólar. Veitingastaðir og barir hafa ekki farið varhluta af afleiðingum koronaveiru faraldursins. Veitingamenn segja þó að verulega hafi lifnað við í rekstrinum samhliða tilslökun og samkomubanni og þá hafi fyrirhugað opnun landamæra jákvæð áhrif. Og ég held að það leggist mjög misjafnt á bransann. Þeir sem eru háðir ferðamennskunni auðvitað finna mikið fyrir afleiðingum þessa ekki eru opin landamæri og auðvitað ein breyta sú að það verður náttúrulega heldur samkeppnir minnkað ef eitthvað er. Mér telst til að það sé 16 eða 18 veitingastaðir í 101 og nágrenni sem hafa hreinlega lagt upp laupana, farið í gjaldþrot eða eru í einhvers konar óvissu og eru ennþá með lokað. Jakob segir veitingahúsamarkaðin taka miklum breytingum í sumar, þar sem eftirspurnin sé nær einungis frá Íslendingum.
maður veit ekki hvernig háan sumarleyfistímabilsins fer með bransan. Ég meina, verður ábatasamara að eiga veitingastað í Hrútafirði heldur en í 101. Það verður bara komið ljós hvað landin gerir. Eigandi nokkura bara og skemmtistaða í miðborg Reykjavíkur segir eigundur öldurhúsa ekki bjart sína varandi næstu vikur. Mörg þeirra hafi lokað og fleiri berist í bökkum. Hann segir sérkennilegt að einungis megi hafa opið til 11 og þá hafði hallað á staði sem gert var að loka í aðgerðum stjórnvalda. Hann segir að frekar hefði átt að leggja áherslu á að opna íslensk fyrirtæki en að opna landamærin. Eins og staðan er núna, þá sjáum við ekki til sólar. Þó að maður reyna þetta að vera jákvæður og hress og allt svoleiðis, en þá duga það þetta x langt. Við vorum í hérna bara líknandi meðferð í 3 mánuði og svo með opnum tíma til 11, þá er eins og maður sé komin í öndunarvélina. Alþingi samþykkti í dag frumvarp forsætisráðherra varnir gegn hagsmuna áreksturum í stjórnarráði Íslands. Þingmenn minnihlutans sögðu frumvarpið framfaraskref en fundu að því að ekki væri að finna í því ákvæði hvernig haga ætti eftirliti með að lögunum verði fylgt. Sigríður Dögg Auðunsdóttir, fréttamaður, er á Alþingi. Já, frumvarpið var lagt fram í framhald af úttekt Greco og samtökum ríkja gegn spillingu árið 2018, en í henni kom meðal annars fram að það skorti regluverk sem þetta hér á landi. Forsætisráðherra sagði við atkvæðagreiðslu á Alþingi í dag að það væri stórt skref þetta frumvarp til þess að efla traust á stjórnsýslu og stjórnmálum. Frumvarpið gegn hagsmunaárekstrum nær til ráðherra, ráðuneytisstjóra og skrifstofustjóra í ráðuneytum, sendiherra og aðstoðarmanna ráðherra. Samkvæmt því verður þessum hópi óheimilt að sinna öðrum störfum samhliða og bera tilkynna eignir, skuldir, sjálfskulda ábyrgðir í eigin nafni, maka og ólögráða barna sinna. Þá bera tilkynna allar gjafir sem fást í tengslum við starfið, öll hlunnindi og fríðindi. Jafnframt verður æðstu stjórnendum í stjórnarráðinu óheimilt að gerast hagsmunaverðir í 6 mánuði eftir að störfum þeirra lýkur. Þingmenn minnihlutans gagnrýndu í atkvæðagreiðslu í dag að þetta ákvæði næði ekki einnig yfir aðstoðamenn ráðherra því einn af hverjum 8 aðstoðamönnum fari í starfið hagsmunagæslu að loknu starfi í stjórnarráðinu. Þau gagnrýndu einnig að ekki væri að finna ákvæði frumvarpunum eftirlit með því að lögunum verði framfylgt. Ég vil að tilefna þeirri umræðu sem áttu þessi staðandamál segja það að auki gagnsæi er langt mikilvægasta eftirlitið með lýðræðislega kjörnum fulltrúum. Í frumvarpinu er enn fremur ákvæði að upplýsingar samskipti við hagsmunaverði, svokallega lobbyista, verði skráð og birt opinberlega en einnig verði tilgreint aðkoma hagsmunavarða að samningu frumvarpa. Nú þetta var ekki eina frumvarpið sem var samþykkt hér á Alþingi í dag. Það var einnig stórt frumvarp menntamálaráðherra Menntasjóð sem kemur í staðinn fyrir Lánasjóð íslenskra námsmanna. Nú með því verður mikil breyting á námslánakerfinu því að hluti lána getur breyst í styrk alltaf 30% eftir að námstíma lýkur ef að náminu er lokið á tilsettum tíma. Svo er líka námstyrkir vegna framfærslu barna. En með þessum lögum fellur líka niður ábyrðamannakerfið í gamla lín á þeim lánum sem eru í skilum. En það var líka samþykkt frumvarp í dag til að auðvelda íbúum uppsetningu á rafhleðslustöðum í fjölbýli og líka frumvarp sem að minkar eða styttir einangrunartíma gæludýra úr 4 vikum í 2. Nú, þingfundur er ennþá í gangi, hann stendur ennþá yfir og eitt af þeim málum sem að samþykkt verða hér í kvöld að öllum líkindum er ferðagjöf til úr ríkissjóð til allra landsmanna 18 ára og eldri, 5.000 krónur inneig sem er ætli til að nota við ferðalög hér innlands í sumar og framgildir fram að áramótum. Nú, annað frumvarp sem er líklegt að verði samþykkt hér í kvöld er viðbóta lokunarstyrkir til minni fyrirtækja sem að voru með lokað í maí. En við fylgjumst að sjálfsögðu áfram með umræðinu hér í kvöld og segjum ykkur fréttir á miðlum okkar. Já, takk fyrir það, Sigríður Dögg. Stjórnvöld í Norður-Kóreu slitu á öll tengsl við Suður-Kóreu í morgun vegna þess sem þau telja árásir á sig. Norðanmenn telja Suður-Kóreumenn hafa brotið samkomulag sem gert var fyrir 2 árum frið á milli þjóðanna. Tímamóta samkomulag var undirritað milli leiðtoga Norður- og Suður-Kóreu fyrir 2 árum fyrir milligöngu Trumps Bandaríkjaforseta. Stærsti liðurinn í því var kjarnorkuafvopnun Kóreuskaga. Tengslin hafa hins vegar farið versnandi og í morgun var tilkynnt í Norður-Kóreuska ríkissjónvarpinu að slitið yrði á öll tengsl við nágrannan í suðri
og nú væri litið á þá sem óvin. Það var meðalna sviðum beint í símasamband milli yfirvalda landana sem komið var á eftir samkomulagið. Namjoseon dangguk-un 저들의 중대한 책임을 노조란 간판을 들고 어쩔 수 없다는 듯 회피하면서 쓰레기들의 반공화국 적대 행위를 묵인하여 북남 관계를 파국적인 종착점으로 몰아왔다. 예비리싱긴 var bæði undirrituð af leiðtoganum Kim Jong-un og systur hans Kim Yo-jong sem ítir undir kenningar að hún taki við leiðtogaembættinu af bróður sínum. Það sem þulurinn vísar í að stjórnvöld í Suður-Kóreu hafi látið það óátalið að þeir sem flúið hafa yfir til Suður-Kóreu hafi sent gögn yfir landamærin til ættingja sinna með blöðrum, til dæmis bæklinga og minniskort með meðalannars bíómyndum. Samkvæmt lögum og engum upplýsingum dreifa í Norður-Kóreu sem hafa ekki hlotið samþykki stjórnvalda. Fréttaskýrendur telja að með þessu séu stjórnvöld í Norður-Kóreu að búa til deilumál til að þvinga Suður-Kóreu menn til viðræðna við sig. Ólíklegt sé hins vegar að það takist og slíkt gæti kallað á enn sterkari viðbrögð frá Norður-Kóreu síðar. Sveitarstjórn Dalabyggðar ákveður í næstu viku hvort breyta í aðalskipulagi til þess að greiða fyrir byggingu vindorkuvers. Nágranna jarðarinnar mótmæla og segja vindorkuver ekki eiga heima í byggð. Fyrirhugað vindorkuver fyrirtækisinn Storm Orku í landi Hróðnýjarstaða eitt tveggja sem áform eru uppi að reisa í Dalabyggð. Samkvæmt tillögað mats áætlun á vindorkugarðurinn að framleiða alltaf 100 til 130 megavött af rafmagni. Sem stendur ber flutningskerfi raforku 85 megavött sem framleiðslu geta 18 til 24 vindmilla. Þær verða 180 metrar á hæð og eiga eftir að sjást úr alltaf 40 km fjarlægð. Ábúendur bæja í nágrenni Hróðnýjarstaða telja hagsmunum sínum ógnað, bæði vegna sjón og hljóðmengunar en einnig þar sem þeir telja að eignir sínar falli í verði. Ég bara trúi því ekki og við að einhver einstaklingur eða einstaklingar í nafni einhvers fyrirtækis getur komið og keypt landbúna á jörð, breyttin í iðnaðarsvæði við hliðin á búandi fólki á næstu jörðum. Og opna þar stórt orkuver. Þetta er svo galið. Sigurður segir að skortur á samráði af hálfu Dalabyggðar hafi einkennt ferlið. Þessu hafnar oddviti sveitarfélagsins. Allan tíman hafa öll gögn legið upp á borðinu. Þeir eru öll fylgigögn með málinu þegar byrt með fundargerðina sveitarfélagsins. Og menn hafa haft fjölmörg tækifæri til að koma með athugasemdir. Og þau hafa, viðkomandi aðilar, þeir hafa gert það. Breyting á aðalskipulagi, hún felur ekki í sér framkvæmdaleyfi. Þannig að það eru ótal skref eftir í ferlinu þangað til að mun rísa vindmýla í Dalabyggð. Eyjólfur segir hins vegar að þið opinbera þurfa að skerpa á því hvernig málefnum vindorku skal hagað hér á landi. Það taka landeigendur undir en vilja að sveitarfélagið bíði með skipulagsbreytingar þar til regluverk komið til. Við skiljum ekki alveg af hverju sveitarfélaginu liggur svona mikið á meðan að það er ekki til í raunin reglur nýtingu vindorku og hvernig ég að fara með þessi mál. Þurrkatíð er nú á héraði og bændur óska sér rigningar til að blása lífi í dauðkalinn tún. Bóndi Eiðaþinghá telur að tjón vegna kals verði 3-5 miljónir og kallar eftir að bjargráðasjóður hjálpi bændum. Á bænum Hjartarstöðum söfnuðust mikil svell á tún í vetur, líkt og víða á Norður og Austurlandi. Svellið kæfði grasrótina og þurfa bændur því að vinna upp kalinn túnin, plæja, tæta, valta og bera í áburð og grasfræ. Svo mikil ásókn í fræið að sumar tegundir hafa selst upp. Ég að heiga svona 100 hektar af túni og núna ég búin að vinna upp rétt 50 og þá eru kannski 20-30 eftir. Sem býða setning tíma og þetta kostar náttúrulega peningi. Ég hefði skotað svona 3-4, jafnvel 5 miljónir. Það er aukin áburður, það er fræ, það er hellingur olíu, það er vinnulaun, það er tækjarlega og svona eitt og annað. Bændur hefðu þegið almennilega rigningu til að hjálpa grasfræinu en lítið hefur rignt aðeins rétt er blotnað á. Úrkoman er í norðaustanáttinni en suðvestanáttinni þurr og það er orðið ansi þurrt núna sko. Það hamlar vexti og spýrun á frægi. Og veðurspáin út vikuna hljóður upp á áframhaldandi þurrk á Norðausturlandi og hitinn á hann á 20 stigum 5 daga í röð. Halldórsla er venjulega fyrirslátt í lok júní en þarf nú að bíða fram í ágúst eftir megninu af uppskerunni. Flest túnin getur hann aðeins slegið einu sinni og sér fram á talsverð fóðurkaup. Þetta er náttúrulega ansið þungt ef maður þarf að taka þennan kostnað á sig
Og það er nefnilega þannig að verðlagning á afurðum eins og mjólkinni er ákveðin opinberri nefnd. Og við höfum svo sem ekkert það að segja og við höfum ekki tækifæri til að velta þessu kostnaði út í mjólkuverðið. Þannig að maður vonast nú til að það verði auka fjárveiting í Bjargráðasjóð sem er okkar tryggingasjóður í svona tilvikum. Og eins og Rúnar Snær sagði þá er ekki gert ráð fyrir rigningu fyrir austan og Hrafn Guðmundsson hann gerir ráð fyrir hæglætisveðri á morgun, hægum vindi og að víða verði bjart veður á landinu en að mestu skýjuðu veðri suðaustan til. Hiti í vildabilinu 10-20 stig og hlýjast norðaustanlands. Hrafn segir ykkur nánar frá veðurhorfum að loknum íþróttum. Eva Björk Benediktsdóttir sér íþróttirnar í kvöld. Annímis Þórisdóttir segir óljóst hvort CrossFit íþróttinu muni halda áfram undir sama nafni. Rasísk ummæli eiganda CrossFit vörumerkisins hafa vægast sagt falli í grýttan jarðveg. Ein besta fótboltakona heims, Ada Hegerberg, hefur skrifað undir sögulegan samning við Nike. Hegerberg ætlar með samstarfinu að íta undir vöxt kvennaknattspyrnu. Mario Balotelli, leikmaður Brescia, fékk ekki að mæta á æfingu í með liðinu í dag eftir að hafa skrópað á æfingar undanfarið. Það voru helstu atriði fréttanna í kvöld. Þrjú flugfélög þar af tvö erlend ætla að hefja millilandaflug til Íslands strax á mánudag þegar ferðatakmörkunum verður aflétt. Von er á 6 farþegavélum til Keflavíkur þann dag. Íslendingar eru farnir að hyggja á útlandaferðir á ný en ferðaskrifstofu segja mikla eftirspurn eftir pakkaferðum í haust og vetur. Þá vil ég margir komast í sólina næstu jól. Útför George Floyd sem lést í vörslu lögreglu í Bandaríkjunum fyrir hálfum mánuði fór fram í dag að viðstöddu fjölmenni. Mótmælandi kom lögreglumanni til bjarga þegar ráðist var á hann í mótmælum í Buffalo í gærkvöld. Norður-Kóreumenn líta að nýju og Suður-Kóreu sem óvin og hafa slitið öll tengsl við granna sína. Þjóðirnar gerðu samkomulega aukin samskipti fyrir 2 árum. Bóndi í Eiðaþinghá sér fram á 3-5 miljónar króna kostnaði að græða upp tún sem kóli vetur. Í ofanlag herjar þurrkatíð á bændur og héraði, svo túnin gróa seint í ár. Næstu fréttir eru klukkan 10 í kvöld. Nýjar fréttir eru að finna á rúv.is allan sólarhringinn. Þessum fréttatíma er lokið, verði sæl.